Сәлем достар, сіздерме мен бұл. Бүгін менің туған күнім. 19-ға келдім. Бүгін біз қыдырамыз. Сол туралы түсірем, бізбен бірге болыңыздар. Және менің бейне жазбамды соңына дейін көріңіздер. Достар, біз келдік. Бүгін ауа райы жаңбыр. Мегаға келдік. Бірақ, к счастью, жаңбыр тамшылап тұр. Колесо обозрения. Нынешний келдик. На жерде казак кызмен оңып болған. Астында бірінші этажында әртүрлі дүкендер бар. Бір заттар сатады. Тамағалға бара жатырмыз. Бірінші. Аяқ киімдер сатады. Киімдер. Ішінен барлық зат табуға болады. Мына жерде екі керіп тұр. Ағаш бар осындай. Бірге домбыралар қойып қойыпты. Ойыншықтар бар. Шарлар. Мен ішіне қараңыздар. Әр түрлі мармеладтар бар. Қараңыздарынан мармеладтар бар. Әр түрлі. Шоколад. Мына жерде жыландар, алмұрт. Мына жерде жемшідек. Міне, мынау бізде қантпен. Мынандай мыналар шетінде бар, шетінде бар, жетінде бар. Мынандай дайын сап қойғандар бар. Мынау зефир сияқты. Мына жердің бәрінде бар. Мынандай M&M's, әртүрлі. Мына коробкаға салып қойғандар бар, кішкентай. Әртүрлі орео бар. Мына жерде как раз туған күнге арналған екеу тұр. Мына жерде соктар бар. Корейский бар, японский бар. Өзіміздікі де бар. Шоколадтар әлеміне кіріп кеткендей болып қой. Мочи курица. Да, мороженое дің тұрып тұр бар. Жүзім. Мынандай машина. Мына отыратын жері бар, кафе сияқты. Әсірсе төбес. Мына жерде японский кухня. Бізде жейтін? Біздің келін жеміз. Дәрісті көп кеткен бе? Дәрісті көп кеткен бе?
Осындай. Біз тамақ заказ бердік. Міне очередіміз күтіп отырмыз. Біз 13-13. Бұл японский тамақ, сосын мен грузинский, анау тайский мясо, сосын KFC. Алып келе жатыр қазір папам. Сон жейміз. Көрінді? Міне KFC-іміз келді. Мынау менің тамағым. Марокканский. Но марокканский чай. Достар, біз болдық, тамақ ішіп алдық, енді үйге қайтамыз. Бізбен бірге болғандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.